Сау келгин, багъалы эгечим Байдымат. Кёпден бери бизни районубузну джокъламай тура эдинг, нек келмеди бу деп къыйналып тура эдим, тюзюсюн айтама. Ол джолдан да кёрмей кетгенме да сизде. Сора андан бери ма бусагъатда бек тансыкъ болуп тура эдинг. Мен да ма былай намазлыкъгъа кирейим деп тебрегенлейиме звонить этгенсе. Аллаху Таала къууанч бла келтирсин сени бизни районубузгъа. Аллах айтса, бизни районубуз, по крайней мере, къалгъан джерледен эсе айырмады не тукъум заты да, не тукъум иши да, не заты да, миллети да, къалгъаны да. Былай болсун дегенча бир районду бу. Здесь проживает ма 50 тысяч адам джашайды бизни районубузда. Основной Къарачайны джашагъаны юлешсенг, почти тёртден бири биз болабыз. Бизни районубуз. Тёртден бири, къалгъан районлагъа юлешсенг, къалгъаныды. А къарачайлыла уа, ючден бири да къарачайлыланы бу райондады. Ол себепден мен бек къууандым сени келгенинге. Сени айтхан затларынга мен джууап берип барайым, сен меннге соруп бар, мени къарыуумдан, болумумдан келгенине кёре. Биберт къарнашым, мен келмегенли, ма быллай омакъ секиртмеми дейим, ма быллай ариу джолчукъла, ма бу сейир ашхана, Хасхус деген джолну юсюнде эди, бир-эки-юч кере да баргъан эм, татлы ашла этелле. Экинчи къабатында бу ресторанмы дейле, кафеми дейле, ары кирген эм. Бу былайгъа къалай кёчюп къалгъанды? Аякъчыкъларымы барды бу кафени? Бу кафени аякъчыкълары джокъду. Къанатчыкъларымы барды? Аны ишлетген джаш Байчораланы Османны джашы Муратды. Ма бу паркда не тукъум джангылыкъ затла бар эселе, барысын да ол этгенди. Ма алайда ма ол къушну, ма ол крокодилни, къайдам, къайсы бирин айт, къолундан келсин. Барысы да былай болсун дегенча ол этдирген паркны ансы, бизни паркны ичине кирлигинг да келмей эди ол сагъатда, этгинчинге дери. Машалла. Аллай бир асыулу адам болуп тюшюп, атасы да ма аллай ашхы адамланы бири эди. Ма бизни Муратны сюеги да, чырайы да, сыпаты да, неси да былай болсун дегенча бир джашды. Машалла, Аллах игилик берсин анга. Есть чем гордиться. Машалла. Сау болсун, Аллаху Таала, Аллах кеси мындан ары джетишимлерине да къууаныч Аллах этсин. Неме этерикме деп турады. Бир сбор этип, Аллах айтса, сени ансамблингни джырлатхан этерикме. Это будет очень радостно, это будет очень красиво. Ма бу кафе да ишленнгенли да, несини да, открытиясы, несини да, ма бу паркны барысын да обмывает, короче говоря. Энтда болмагъанмыды? Огъай. Открытиясы. Огъай. Да айт ары тамадагъа, Байдыматны чакъырыргъа, Уллу Къарачайдан унутмасын. Аллах айтса, сен, ол унутса да, мен унутмазма сени. Къара къарылгъаччыгъым джегип, учуп келип къаллыкъма. Ау. Сора, къайдам, не айтайым, андан сора миллетибизни бетин чыгъарыргъа къанды галас этебиз барыбыз да. Но не в той мере, мен умут этгенча, аллай бирини къымылдаялмайбыз. Къымылдамагъаныбызны магъанасы да олду. Кими сюйюп айтад, кими сюймей айтад, кими тынгылап къояд, кими бир зат этип. Ол себепден, Аллах айтса, со временем барысы да джарашыр, барысы да игиге айланыр, онгуна айланыр, Аллах онгуна айландырсын. Келгенинги бек иги этдинг. Энди сеннге основной сорууларынга мен бир джууап берейим, сен да меннге задавать эт ол вопросларынгы. Сени алгъышларынга ма бу сейирлик таулу джашны юсюнден, Байчора улу, алаймы тукъуму? О, Байчора улу. Аллах саулукъ берсин эм биринчи. Амин, Аллах. Юйюрю бла, тукъуму бла, миллети бла, элчилери бла кёп джылланы махтау бла, бир-бирине билек болуп джашар насып берсин Аллах. Амин, Аллах. Сени уа сорлугъум, не эте тураса, Биберт къарнашым, къалай чот? Кесинги энчи ишлерингден. Ма бу сен таныгъан отдел культураны Осман Къасаевни аты бла, атына неме этгендиле да, ичинде немеси да, бюсту да барды. Ма муну джангыртылгъан этгенди. Алкъын сиденьялары зат ачылмагъанла. Башлары узун неме бла джабылып турады. Энди ма концерт берликбиз биз. Къайсы кюннге берлигибизни точносы белгисизди. Бюгюн келдим да, бюгюн а субботады. Бюгюн муну болмайды. Сора бюгюн болса боллукъ эди, бюгюн болмаса да, узакъгъа бармайын, мени ансамблим кеси полностью концерт берликди. Ма бу кюн ариу болса, эшик аллында олтурур джер да джокъ, Дом культураны ичинде боллукъ болур, Аллах айтса. Тамада алайгъа буюргъанды районубузну тамадасы, Байрамукъланы Пахатны джашы Рамазан. Ол буюрмагъан затны, ол айтмагъан затны биз этмейбиз. Аллай бир уважать да этебиз, аллай бир сюйген да этебиз, аллай бир тутхан да этебиз ол адамны. Машаллах, да кёп джылны ишлейди. Джангыз бир тилегим, сизге ашыгъып келгенимде, Къарачай районну ётюп, былай Гитче Къарачай районнга джетгенлей, Чунгурну балачыкълары, аталары, къарт аталары, чунгурла, къарт атала, атала, балачыкъла да, джангы чунгурчукъла, бек къыйналып келдим, нек да алай, ненча джыл. Энди аны Рамазанны къолундамыды этиллик зат? Огъай. Ол этиллик зат Рамазанны къолунда тюйюлдю. Рамазанны къолунда болгъан ма бу районну Элтархачха дери да, Элтархачха дери тюйюлдю, Перевалгъа дериди. Джюгютей районну джазылып тургъанын кёргенсе, ол Джегутинский район деп. Алайгъа дериди. Ма бу основной, ма бу школну къолгъа алгъанла да. Школ, ма ол школмуду, ма ол ишлене тургъан? Ма ол ишлене тургъан школду. Ары джанына барып, бери джанындан да къарарбыз, сагъатда ма былайдан заезди барды ары ичине. Сора анга бир таман не выходной джокъду, не воскресенье джокъду, не ол джокъду, не бу джокъду. Кече-кюн демей аны бла кюреше туралла. Первомайский ташыйла учениклени автобусла бла. Немеге, вторая школа барды ма муну ёргесинде. Былайгъа да нелле бир буюргъан эсе, билмейме, первая школагъа. Бизде школла, талай школ да барды районда. Районубуз город болгъанлыкъгъа, городну присвоить этмей туралла. Слишком. Бисмилляхи-рахмани-рахим. Айтсын. Айтсын. Бисмилляхи-рахмани-рахим. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Джел да этекле къакъдырады. Бисмилля, бисмилля. Ма алайгъа олтурмадыкъ да. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. يا أرحم الراحمين. Энди давай, продолжаем. Амин. Сора, энди бу мектебни ишлеб бошайла, Аллах айтса, не? Быйылгъа бошарыкъмыла? 22 декабрда сдавать этилирге деб джазылыб. Джангы джылгъа, не? О, джангы джылгъа. Да бир кесек къалгъанды да, аллай бир къалай этерле. Ненча къабатлыды? Эки къабатлы, юч къабатлымы болубду? Плавательный бассейн ичинде. Джюзген джерле да. Уллу немеси, зданиясы, къууанчха, затха этилген. Мында болмагъан зат джокъду. Ой, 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 мектебде не? О, машалла. Бир доллуду, ма бир къыйыры былайда, бир къыйыры мен да джашагъан. Джолгъа чыкъгъан. Аллай уллуду. Сора мюйюшлюмюдю или тюз былай созмамыды? Мюйюшлюмюдю, Г буква бла? Нет, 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 мюйюшлю тюйюлдю, мен ангылагъаным бла. Меннге неме, бир да ма былай да этилгенди. А ненча къабатлы боллукъду? Этажлары ненча боллукъду? Юч болду дейме. Ючмю? Машалла, машалла. Бу эски мектебде болгъан эм бир 30 джылны мындан алгъа, сабийлеге назмула окъугъан эм, тюбеген элле, бек ариу тюбеген элле. Унутханма устазланы, Бачаманны атларын унутханма. Эм кёб заман ётген андан бери. Ким эди? Бегеулов деб бармы эди тамада? Эртте заманда горонода. Болур, горонода тюйюл, районода. Районода, хо. Келген эм, ол чакъыргъан эди, келген эм. Аллах рахмат этсин, Аллах. Амин, Аллах. Андан сора сеннге не зат айтайыкъ? Кёб тюрлю тюрлениуле бардыла районубузда. Мен келмегенли 2 джыл да джарым болду бери. Энтда не зат? Школ, ма бу сейирлик джер, Чегетлемде ма былай ариу адамла солурча, «Мен Учкекен» деген, «Джюрекчикде сюеме сени» деген, суу секиртме, акъыл балыкъла, акъыл балыкъ деб джелфинлеге айтылыргъа керекди. Акъыл балыкъ деб не ючюн айталла? Бурун къарачайла энтда акъыл балыкъ болмагъан дейле да сабийге. Акъыл балыкъ деген балыкъ чабакъды. А джелфинле адамныча акъыллары бар дейле. Акъыл балыкъ болгъунчу, акъыл энтда былай бегигинчи деген сёз, сабийлеге алай айталла деб мен былай следствие этгенме да, ол оюмгъа келгенме. Къара тенгизде кёрдюм кеслерин, джелфинлени. Тенгизде. Саулай? О, саулай. Къалай этелле? Былай секириб, сыртлары кёрюнюб, аман, былай секириб, сыртлары кёрюнюб. Бурунлары кёрюнемеми? Конечно, былай секирелле да. Ой, ой, ой. Не заты да былай болсун. Кемени ызынданмы сюрюб айланалла? Кирсиз. Кемеле арлакъда сюеле элле, узагъыракъ эди ол. Алайда порт джокъ эди. Портлары къалай десе, башха джерде болур эди. Сора ол себебден. Сора? Ол себебден биз портну былай ётюб айта элле: «Уважаемые граждане, былай да былай, былай да былай, бюгюн ма ол заманнга, ма ол заманнга аллай открытие боллукъду, добро пожаловать туда-сюда, покататься на катере, къайдам, на судне», — деб, быллай затланы да айта элле. Ну, Къалай бир кюн туралдынг анда? 10 кюн. 10 кюн турдунг, не? Машалла, Аллах саулукъ берсин. Аллах саулукъ берсин. Суудан бир да бек къоркъама да. Мен да бек къоркъама. Тобугъума джетди, болду, андан терен киргизелле тюйюлсе. Огъай. Сора джатыб, сыртымдан джатыб, сора тобукъларым да джабылыб, былайым да, былайына да келиб, волнала бла хаман былай, суу былай уруб турду. Машалла, машалла. Сора бир сагъатны алайда туруб кетейим, ингирде келиб, бир сагъатны туруб кетейим. Мени акъылыма кёре, къарачай-малкъар акъсакъалланы эм тамадалары болуб, эм биринчи сууда джуууннган алай Биберт. Машалла санга, Джуккаланы Биберт. Аллах разы болсун. Джуунуб келгенди Къара тенгизде. Аллах разы болсун. Ким махтаныргъа боллукъду сени джылынгда? Ол бир. Машалла. Экинчиси, мен биргеме абадан къыз да бар эди биргеме. И внугум бар эди. Ему 15 лет как раз. Машалла. Ренат плавать этеди бир да, ама. Кеси да на голову выше меня да уже ма бусагъатда. Ту машалла, ту машалла. Кимге ушагъан эсе, ол джанларына ушагъан болур. Видимо, прадедине ушагъан болур. Прадеди уллу адам болгъанды, первый орденоносец болгъанды. Байыланы Ибрагим Матаевич деб. Сора ол джылкъыда тургъанды да, бир къалакъылалада Джылкъыда бир кюн аман кюн, кюн джауа тургъанлай бир байтал тай тапханды да, сора тайчыкъ къалтырап тебирегенинде, джамчысын алып юсюне джапханды. И аны насыбына кёре, Москвадан комиссия келип къалгъанды юсюне. Сора андан тону джибип муну: «Тонунг джибип, нек тешип джайгъанса, юсюнге къапламай аны», — дегенди да, менден джашыракъ зат барды аны ичинде, дейле да. Къарасала, тайчыкъ. Ариу тайчыкъ. Сора андан ма аны ючюн деп, сразу ол сагъатдан огъуна джазып кетип, орден Ленина келип къалды да, сразу анга. Машалла. Первый орденоносцду. Машалла. Капитанды кеси да, он погиб на фронте. Аллах, Аллах. Къайсы джыл болгъанын билмейме. Мени абадан келиними къарт атасыды ол. Ахматны. Ахматны къатыныны къарт атасыды ол. Сора анга да былай бир тюрлю, былай бир неме этеме, кесимча, бир уважением болады. Ол бир, экинчиси, Къабартыгъа келигиз деп туралла, концерт бла кел деп туралла манга. Анда Нальчикде неме деп джаш барды, Джангуразов деп. Джангуразов, не дейди, аты да унутханма, эсимден кетген. Ол заведующийди театрда. Театрлары я тебе дам Нальчикни кесинде. Туура сыйлы джеринде, как и положено было. Анга киши да придираться этерлик тюйюлдю. Малкъарда аллай аламат тап неме театр болгъанына. Джангы болгъанда открытиясы да, кесин да джангыртхан этгенле, реставрировать этгенле. Сора анга да бек къууанып, бизни элтип, кёргюзтюп, бусагъатда келмегиз, деди. Бусагъатда концерт бла келмегиз, зритель табарыкъ тюйюлбюз, деди. Сора да зритель къачан табарсыз дегенде, в октябре месяце, деди. Энди октябрь тепеден асыуду. Былай кесибизде тамаданы оноуу бла мы должны дать концерт в ближайшие дни, ма бу сентябрда. Ту, машалла, Аллах айтса. Ол бир, экинчиси, аны бошагъанлай, Прикубанка бла кесим сёлеширме дегенде тамадасына, ары барып, Прикубанский районда кёргюзюрсюз, деди, концерт. Бу концерт не ючюн къуралгъанды? Бу ансамбль не ючюн къуралгъанды, эгечим Байдымат? Ол эски джырланы, эски къарачай джырланы, алан джырланы немелерин сакъларгъа. Не тукъум затла да из поколения в поколение барырча, миллетибизни джаш тёлю да алып, бири болмаса да бири аллыкъды. Бири болмаса бири да алырла да, бара барыр, бизге келгенни биз алагъа билдирсек, ала да кимге болса бир андан ары билдирирле деп, аны ючюн къуралгъанды. Бизде кёбюсюне эски джырлалла. Вот сеннге ангылатыргъа, «Доммай уулунда» деп джыр барды. Эски алан джыр. Айтчы бизге. Омар Отаров джырлайды аны. Ну, ол организованный да, аны неси да, неси да. Биз алай организовать эталмагъанма мен, денег нету. Нету, нету. Сора культура да алай уллу бизге, бизни районубузгъа. Вообще-то, ма, празднование столетия бизге, бизни так себе, былай, тамадала бир эки-юч адам баргъан болур элле, ансы киши да бармагъанды. Аллай бир немеде бизни былай теберип туралла хаман, теберип, бир джанына теберип. Мен анга бек джюрегим къыйналады. Къыйналады. Но мен айтыр сёзюмю артыма, аллыма салмай айтама, Байдымат. Конечно, Къарачайны кёбюсю былайда джашагъан джер, почему не должны были автобусла къурап, ол кюннге барыгъыз да праздновать этигиз, келигиз деп бизге андан хапар бермеген киши да. Да. Сора анга да бир къыйналабыз. Бир. Экинчиси, ансамбльни ичинде, ма, биягъында айта тебиредим. «Доммай уулунда» деп джыр барды. 3200 лет болады анга. 3200 лет. Джыргъа? Оу. Три. 3200 лет болады ол джыргъа. Ой, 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 ой. «Доммай уулунда». А къайдан билиннгенди аллай бир джыл болгъаны? Ол ма меннге дери этилип тургъан затды. Меннге дери да къуралып тургъан затды. Сора аны Омар Отаров джырлап тургъанды. Джырлап тургъан, постоянно джырлаучан эди. Бу мен анга значение бермей эдим, артда кесими бойнума тюшгенинде, Хапарын да эшитгенимде, не затында, мен анга джарсыдым и эсиме алып къойдум. Сёз ючюн, ма аллай. Бузкуртлукъ элден чыгъып барабыз, ойра, орира, ой. Нарт Ёрюзмек аллыбыздады, ойра, орира, ой. Аны джюреги къаныбыздады, ойра, орира, ой. Аны ёхтемлиги барыбыздады, ойра, орира, ой, деп. Энтда? Къарлы таулагъа биз тек джетербиз, ойра, орира, ой. Домайла къырып биз келтирирбиз, ойра, орира, ой. Уллу Къобандан биз терк этербиз, ойра, орира, ой. Тохта. Къара Ногъайда чарыш этербиз, ойра, орира, ой. Нарт атла джерни титиретелле, ойра, орира, ой. Джулдузлу кёкге учуп кетелле, ойра, орира, ой. Вот в таком роде. Ол самый древний джырыбыз. Андан сора Татаркъан, Ачемез, Бийнегер, Кемисхан, и так далее, и так далее, и так далее. Аланы барысын да, Аллах айтса, биз в устном порядке эшитдирир акъылым барды. Биз эндигиде турмай, уже давно къутулдукъ аланы эшитдирип халкъгъа. Ну, бир ауруу чыкъды, бир джёнгерими къарнашы ауушду, бир джылны ол келалмазча, ол болмаса уа мени джишим барлыкъ тюйюлдю. Экинчиси, не болду, дагъыда бир чурумла чыкъдыла. Чыгъа, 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 бир андан, бир мындан бир зат тюшюп барып турады. Энди ма энди биз къуралгъанбыз да, хазыр болгъанбыз. Джёнгерим да, мен да. Основной экибизбиз аны бардырлыкъ. Сора неме этсек, былай неме этерге, дагъыда бир зат чыгъып къалады. Бир зат чыгъып къалады. Бир чурум чыгъып къалады этмезге. Сора не этейик, не этерге да билмедик. Сакълап турабыз. Сакълап турабыз. Сакълап тургъаныбызда бизде къарау джокъду. Аны надо приурочить. Некий бир къарачай джашчыкъ чемпион мира болгъанды. Не затла? Армрестлинг бла. Анга приурочить этербиз дегенле да, надо сначала с ними договориться, къачан келелликсиз бизге деп айтыргъа керекдиле. Сора ол кюннге, бу кюннге келигиз былай деп неме этселе, мен с понедельника барып айтырыкъма, или этигиз. Или да, или нет этигиз да. Сора болмай эсе, биз кесибизни болумубузгъа кёре башха районлада концерт берейик да. Бизни да хурджунубузгъа да бир джукъ тюшсюн. В конце концов, аман, вот сколько, Тил байлыгъыбыз седиреп барады. Тил байлыгъыбызны айнытыргъа эм биринчи ариу джырла, сен айтхан ма бу фольклор джырла, сабий джырла, ата-анагъа, джуртха сюймеклик джырла джырланыргъа керекдиле, джангы джырла. Концертле болургъа керекди. Школлада, детсадлада. Но бизде не эсе да ма ол иш анда-санда байрамгъа деп, байрамгъа тюл, ыйыкъ сайын бир затла этип турургъа керекбиз. Эмма сени... Тилибиз къуруп барады, къалай ангылатайыкъ, тамадала, джанларым, кёзлерим, сиз ариула, акъыллыла, болумлула, бир эс бёлюгюз, тилибизни айнытыргъа бир болушугъуз, ма быллай адамла. Мен да ушагъан этеме Бибертге, джашауумда ангымы бла. Кесиме заран этип, къайдам, ачха бла, саулукъ бла заран этип, миллет культурабыз айнысын деп кюрешеме. Биберт да ёмюрю аллай ишле бла кюрешеди. Ну нек болургъа керекбиз ма бу сыфатда? Тилеп, джыр джаздырыргъа бир-бир капекчик, къайдам, клип этерге бир-бир капекчик, концерт этигиз деп нек джалыныргъа керекбиз? Ыйыкъ сайын болсунла концертле, ма былайда, ма ариу Чегетлемде, ма былайда бу ариу акъылманланы, акъылбалыкъланы къатында ингир сайын джырла эшитилинле, къартла олтуруп, харс уруп, сабийле, къайдам, джаш адамла тепсеп, хар элде, хар шахарда алай болургъа керек тюлмюдю? Къарайма да интернетде, орусла кюн сайын калинкаларында, малинкаларында тепсейле, джырлайла, кюн сайын ингирде джыйылып, ишлеп, кюнню узуну ишлейле да, ингирде келтирип, келип, ма былай олтуруп тойла этелле. А бизге не болгъанды? Не болгъанды, къачан айнырыкъбыз? Юйле ишлегенде аламат, школла ишлегенде аламат, къайдам, башха затла да, джолла да ишлеген аламатды. Но биринчи, биринчи тилибизге джан аурутургъа керекбиз да. Къалай дейсе? Аны юсюнден, Байдымат, аны юсюнден башлагъаны тамаданы, ма районубузну тамадасын Аллах джашауун узакъ этсин, татлы этсин, иги этсин, акъыллы джашды, билимли джашды, оюмлу джашды. Барысын да анга къалап къоймай, бютеу республиканы атындан айта тураса сен бусагъатда. Алайды. Тюз айтаса, бир да тюз айтаса, бири. Ол бириси. Хар элде болгъа керек алай. Экинчиси, бизни аууз мардабызгъа бизни районубузну тамаданы айтханы, айтмышы олду. Джамагъат билсин, джамагъат эшитсин. Биз мындан ары сеннге эркинлик береме, меннге айтхан. Эркинлик береме, бир 9, 10, 12 адам, 13 адам болады. Аллахха кёре, телевидениеде сеннге эркинлик береме, полностью къачан сёлешеме десенг, мен айтырма, любой заманда предоставим эту возможность дегенди. Анда адетлени дёретиги, ма биягъында орамда джюрюгенин айтдыгъыз. Ма былайда бизни районубузда бек кёп адам. Кел, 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 кел. Бизге келирге дейсе. Салам, Байдымат. Мени билесиз, немеде сёлешип тургъан эдик. Сёлешип тургъан эдик. Олтур, джаным, олтур, былайчыкъгъа. Былайчыкъгъа олтур, бир кесекге олтур. Кесекге. Хапар айтырса. Только хапар айтып бошагъаннган сора ачха тёлериксе. Тёлерме де. Тёлерме, тёлерме. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Аллах къабыл этсин. Аллах къабыл этсин. Мен аны айтып кетерге керек эдим, Байдымат. Сёз ючюн, ма ол адам, ол Байрамукъулгъа айтама, тамадабызгъа айтама, районну тамадасына. Хар ким онгу бла солуна урдуруп, мен муну айтсам къалай болурма, мен бу къалсам джарашырмы, джарашмазмы демейле. Башына не келсе, аны балта этип тургъан болмаса угъай, энди бизни районубузгъа келгенли ма бу адам. Бир таман кёп зат этилгенди. Бир да кёп зат этилгенди. Ма бу сен кёргенле, джумушла барысы да, ол этдире турады аланы барысын да. Санга эркинлик береме, эски къарачай тилден да ауаз берип, джыйылып къартла, билмеген. Ма бир кюн юйде, ма бир кеси аллыма олтуруп туруп, тетрадь бла ручканы алдым да, обиходда джюрюмеген, халкъыбызны ичинде джюрюмеген сёзледен 80-ден артыкъ сёз джаздым мен. 80-ден артыкъ. Ала чырт сагъынылмайла, ма ол сёзле чырт сагъынылмайла. Айтчы бир-экисин. Да къайсысын да, къайсы бирин айтайым? Ну, бир-экисин. Эсиме по ходу дела айтырма. Сора барысын да бир неме эт да, былай марджа бир тирил былайгъа дегенинде, огъай деп айталмагъанма. Бу себепден ма бюгюн да, бюгече да ма, мен да, Аллах айтса, ма былайда немени, концертни аллы бла да айтырыкъма талай сёз, районну башламны аллысы бла, айтырыны аллы бла. Сора ол сагъатдагъа къарап турмайын, телевидениягъа адамла керекдиле. Мен, например, сен аны билирге керексе, мен председатель Совета старейшин Конгресса карачаевского народа. Уже 14 лет мен алайда тургъанлай. Ол бириси, экинчи, биз айтханланы уа айланады. Селеке этелле. Бир болушсанг, бир болушсанг, бир болушсанг деп, ансамблибизге бир болуш, болуш дегенлериме, эм артында атымы садакъачыгъа чыгъаргъанла. Садакъа тилеп айланады, болду деп. Да садакъачы болгъан культурабыз. Тюз айталла. Мен Мен анга чырт обижаться этмейме. Неге этмейме? Аллах кеси кёрюп турады. Садакъамы жыяма мен аладан тилеп алгъан ачхамы, къайры жойгъанымы. Ма бюгюн бу да айтып берликме къалайгъа жойгъанымы барысын. Во-первых, чепкенле тикдиргенме. Чурукъла тикдиргенме, ма Нарсана шахарда. Бёркле сатып алгъанбыз, къамала сатып алгъанбыз, белбаула сатып алгъанбыз, хазырла сатып алгъанбыз. Барысы да отдельно сатылады. Немеге тикдиргенме барып, Владикавказда, неме, Тегейде тикдиргенме чепкенлени, мында чепкенлерин жаратмайын. Сора хапарым болмады, бир къатын айтды былайда, эм андан ариу тикген жокъ, андан ариу тикген бири бар да, аны табаллыкъ эсенг деп да алай айтды. Нальчикде Мадина деп барды, кабардинка. Анга бардым, баргъан эдик. Сора аны бла сёлешгенимде айтдым: «Ий, сен уста тикген хапарынг барды, ол текин», — дедим да алай айтдым, ма сатакъанымда. «Как умею», — деп да алай айтды, ышаргъан этди да. Сора мен айтдым: «Чепкенни неге, сенде английский сукно бармыды?» — деп сордум. Аллах бир тейри адамы, анга шагъатлыгъым, киймеген, ма алкъын юсюме тиймеген чепкен. Ну, хап-хазыр, хазырды. Сора: «Аття, бу хазырларынгы жаратмайма», — деди къыз, абадан къыз. Аллах игилик берсин. Азиядан келгенликде къайын анама эки, юч къашыкъ къайтхан эди. Мындан да барып, ызына къайтхан эди. Къалай ала билген эди, ары да къарап. Жаннетли болсун. Павлина, аны бир алчы, ары ичине сал. Оу, ма алай сал, къатынга сал да къой, ма алай. Вот, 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 ма ары, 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 ёрге экен. Скамейкагъа ёрлеп да къой. Сора ол айтды, къыз айтды: «Мен санга немели, кюмюш хазырла тикдиргенме, этдиргенме», — деп да алай айтды. Ол къашыкъланы алып баргъанды да, алайда къатыбыздалла, Сылпагъарла, эгелери барла. Ала меннге хазырланы башларына немеле этгенле, чистый кюмюшден 16 штук. Правда, только кимиси кесек азыракъчыкъ болуп, былай, ма быллай бирчиклери къысхады, ма быллай бирчиклери къалгъанладан кёп тюйюлдю. Но зато блеском блестит. Къайдам, белбау алгъанма, кесиме лично алгъанма, кесими зарплатама. Кесими зарплатамдан да, зарплатам дегеним, пенсиямдан 100 с лишним тысяч жойгъанма. Къаллай бир къыйынынг барды. Ол бир. Аллах, машаллах. Экинчиси, Аллах бир деп айтама, иманым бла алай ёлейим ёлген кюнюмде. Аллаху Таала, Аллах, мени жазыкъсыннган болур эди, беш уакъты намазым, оразам, садакъам, къалгъаным да кесим билгенча этерге кюрешип жашагъан бир жарлыма мен, ма аллай бирин жойгъанма. Даже артыкъчыгъын да айтмагъанма, сол да бар 25. Сора айтдым: «Мадина, у тебя английское сукно есть?» — дедим да сордум ол кабардинкагъа. «Да, немножечко остался». «Къаллай бир?» — дедим да. «Ну, на один костюм», — деди да, национальный костюм. «Къайда, бери келтир да бир кёргюз», — дедим. Ма сизни юсюгюзде, биригизде жокъду. Былай тёмно, тёмно къарагъа тартаракъ, зелёный бир къумачны алып да келди. Ма былай, былай бирчикди. Аны ауурлугъун мен айтмайым, сен неме этме. Ауур. Ауур, ол. Сразу аны билдим английский болгъанын. А неден этелле английский болуп, алай ауур болурча? Хозяинле этелле аланы, къызчыкъ. Керти хозяинле. Былай, мнимый хозяинле тюйюл, керти хозяинле этелле аны. Сора андан къарадым да, «Мени ёлчем барды да сенде», — дедим да алай айтдым, хо, деди. «Шей мне», — дедим да алай айтдым. «Ха, сколько будет стоить?» — дедим да алай сордум. «Это будет стоить дорого», — деди. «35 тысяч», — деди, «къумачны багъасы», — деди. «Тигилгени 15 000 сом», и так далее, и так далее, деди да. «Шей», — дедим. Тикди. Къалгъанла былай тюз чокъчукъланы былай алып къойгъанын къой эсенг, эшип, эшип, эшип. Кабардинка аллай чокъ этгенди, ма быллай бир уллулугъу да. Кеси да ариудан да, ма былай къалай десенг алай, аллай ариу жарашханды. Ну, алкъын киймегенме, бир джангыз да киймегенме ичине. Къарарбыз, Аллах айтса. Сора ол андан къалгъан чепкенлерим да, ой, велюровыйым да бар, зелёныйым да бар, бир махтаныб къояйым, агъым да бар, бордовыйым да бар, джети чепкеним барды. Машалла. Аллах кёб джылланы киерге, Аллах Аллах разы болсун. Мени нёгерим сакълаб турады да, Байдымат. Ма бусагъатлай ким болдунг, эгечим? Мен сизни бла переписываться этиб тургъан эм. Къайда? Джамбульская областьда мен корреспондентка болуб тургъанма деб. Къырда ханымма мен. Сенмисе? Менме. Айда. Менме. Къырда ханымсымы? Срочно, срочном порядке. Къайда бериб тур къолунгу? Срочном порядке обмыть. Олтур. Аллах айтса, мен... Огъай, огъай. Ол кимди, ол аннячыкъ кимди? Аны бла. 87 лет болады деб, мен аны бла здороваться этдим. Бир тюбейим аны бла да, сау къалыр. Сау бол, Къырда ханым. Я ещё с вами, неме, тюбеширбиз, Аллах айтса. Сау бол, джаным. Нёгерим болгъан. Сау бол, сый бериб келиб олтургъанынга. Атынг къалайды? Зояды, в народе. В народе. Къырда ханымды аты. Атым Къырда ханымды, атам азербайджанлы, анам Борлакъланы къызларыды. Очень даже хорошо, очень даже нормально. Ма бу Дом культурада мен Кадышева джырлагъан 66-й джыл «Виноват Алияны» джырлагъан къызма. Уа, тохта, тохта, кетме. Аны ючюн былай олтур. Сен алай этгенинг ючюн бирге джырлайбыз. Мен къарачайча аны кёчюрген этгенме. Къырда ханымгъа атаб, терсмеми сора мен, терсмеми сора мен, сюйгеним ючюн мен терсмеми. Наныма джырласам, чалыма ышарсам, терсмеми сора мен, терсмеми. Ой, анам, ой, джаным, ой, анам, ой, джаным, бошуна урушуб сен турма. Кечеги джулдузла бир ариу джаналла, кечеги ушакъла балдыла. Къучакълаб, ийнакълаб, къучакълаб, ийнакълаб, джашауум сенсе дегит манга. Мен анга ийнаныб, акъ раузалай чагъыб, джукъусуз чыгъайым тангнга. Сау бол, джаным, кёзюм. Къалай айтайым, орусча родственные души, къарачайча джууукъла, джууукъ кёллюлебиз. Сау бол, джаным, сау бол. Юйдегинге укъгъан Аллах саулукъ берсин. Унутуб къойма сора мени да энди. Унутма. Тюбеген сайын къучакълай тур, дядя, деб, къарнашыбыз деб. Сау бол. Переписываться будем. Сау бол, джаным. Одноклассниклеге кирирме мен. Сизмисиз, Байдымат? Мен, ким болдугъуз? Ой, джашым. Салам, джашым. Биз сизни поклонниклерибиз. Поклонник. Сизмисиз, Байдымат? Мен, ким болдугъуз? Ой, джашым. Салам, джашым. Биз сизни поклонниклерибиз. Поклонники. Ой, Аллахха шукурла, сау болугъуз. Кимледенсиз? Байрамкъулладанбыз. Байрамкъулладан? Ту, машалла. Былайдамы джашайсыз? Хо, Учкекенде джашайбыз. Сизде конкурс болгъанында бу джашчыкъ джырлаб деген эди, алгъаракълада. Керти сен мен ол? Тохта, бирчик бир къучакълайым, бери къатынга кел. Къайда, бери бир айланчы. Сагъатлай. Энгишге болчу. Ой, так. Сау бол. Ту, машалла. Сиз таныбсыз, мен Джёгетейденме. Айт, сёлеш. Огъай, мен келинлериме Байрамкъулладан. Адресими билмейме дедим. Ха, къой сора, къой. Тюбербиз, тюбербиз. Тюбербиз, хо, тюбербиз. Сау бол. Хо. Ма бусагъатлай, хо, ма ол названиясын бир алайым да кафени, и всё, сора. Бир кесек джереген джырлагъан эди Байдыматны конкурсунда. Музыкальный слухунг къалайды? Къалайды? А, бирге Аття бла джырлачы. Не джырны? Игимиди музыкальный? «Сен кёкге джетени» джырлачы, къыз, экигиз да. Ну, сени керекли затынга мен вытянуть эте билирме, Аллах айтса. Сен, мени атым Биберт Аккады. Сени атынг къалайды? Карим. Керим? Карим. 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 Очень даже приятно. Мени, а если неменг бар эсе, фахмунг, слухунг, музыкальный слухунг бар эсе сени, мен сени, Аллах айтса, кёп юретирме. Мен кёплени юретирик кишиме, алкъын, Аллах айтса. Карим, джаным, къайда, Айтбайгъа бир эшитдир бир джырны, сен кесинг сюйген бир джырны джырлачы. Айтбай, бир тынгылачы. Не, къайсын сюйсенг аны, кесекни. Мен къалайды. Не? Мен къалайды, бусагъатда джырлагъан зат этмейме. Ангыладым. Ну, бир джырчыкъны кесекчигин, Минги тауну сюе эсенг, Минги тауну сен кёкге джете дей эсенг, бир джырны кесекчигин. Мен бир джырланы унутханма. Унутупму къойгъанса? Ай, машалла. Эсгертирме сеннге, машалла. Ту машалла, ту машалла. Алай сёлешгенинг да. Къачынчы ФАТ-да окъуйса? Мен школда окъуйма, алайса. Ну, къайсынчыда класс? Тёртюнчю. Тёртюнчюде? Энди тёртюнчюде окъуйса, не? Игимиди окъууунг, устазынгы аты кимди? Фатима Магомедовна. Фатима Магомедовнагъа айт, Байдыматдан салам, Кечерукъланы Байдыматдан. Эм да сабийлени къарачай тилде джырлагъа юретип турсун, келген этерикме де. Хому? Тамбла айтырмыса? Тамбла выходнойду. Тамбла выходнойду. Туй, Аллах. Всё, мимо. Ну, бирсикюн айтырса, унутмай, хому? Сау бол, джаным. Аллах саулукъ берсин, умница. Акъыл токъмагъым. Насыплы джаш бол. Кёп джаш бол, миллетинги тилин унутмазгъа кюреш, юрен. Биз Айлана джюрюй, мен айлана джюрюй, тутханма да кёксюл кёгюрчюн. Билип тапмасам, сатып аллыкъма, къоярыкъ тюйюлме ёлгенчю. Башыбыз бла уа салынып келелле кюн аман этиучю булутла. Турам да мени кукада сёлешип, сен ташагъа тюшсенг, унутма. Ой, сени ананг ол къалай тапхан эд, санларынг да саулай сары алтын. Алтын тауукъну кюмюш да джюджеги, мен ёлеме, сени амалтын. Мени уа джюрегим ой алай кюеди, таш кёмюрде кюйген къалайлай. Гитчелигимде сени мен сюйгенем, энтда уа турама алайлай. Бир ариу макъам этгенем, аны тапмадым да къалдым. Бир ариу макъам салгъанма. Ариуду, бусагъатда да ариуду. Харс, харс, харс. Бек аламат, бек аламат. Джырламай иерик тюйюлме. Джырламай иерик тюйюлме мен сени былайдан, Зоя. Давай. Бир куплет джырлайым. Виновата ли я, виновата ли я, виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата во всём, виновата кругом, ещё хочешь себя оправдать? Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла себя целовать? Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла себя целовать? Хош болду. Машалла. Немеди? Молодец. Тамагъым ауруйду да. Эртте сабий, джаш заманда джырлагъан джырларынгы. Сен бронхаланы къой да къой. Бронхаланы сау этерге джырларгъа керекди. Джырларгъа керекди. Да, да, керти этеме. Заманыбыз кетгенди. Но сен Келетин болсанг, я тебя с удовольствием возьму, чтобы Ансамбльге. Бетибизни чыгъарлыкъса. Саласа, чыгъараса. Ариу ауазынг барды. Кюреш, неге ой дейсе? Ненча джыл болгъан? 90-дан артыкъ джыл болгъан, джырлап айланады. Аллах, Аллах кёп джылла берсин, но сау бол. Ансамбли барды, джырларыкъса. Айтып къояйым. Айт. 10 ноября, Аллах айтса, Амин. Конгресс, руководство Конгресс карачаевского народа Къайда боллукъду? будет отмечать черкесский день моего рождения, 85-летия. Охо! Энтда бир кере, ненчада, къачан, къалайда? Да, эртденбла барыргъа кюреширикме мен бир. А, къалайда этерикле? Кесинде немени, драмтеатрны бу джанында да бизни немебиз, Не затыгъыз? Организациябыз, конгрессни джыйылыуу. Хапарым да джокъду. Звонить этерме сеннге. 10 ноябрьдамы дединг? 10 ноябрьда мне исполнится 85 лет. Мен 90 деп айланама, сен а кесинг джаш этип. Аллах болушсун, кёп джылла джашаргъа Аллах буюрсун, сау къалыгъыз. Тохта, тохта. Биберт не дейсе? Биберт, Бибертге тынгыламасанг, чё-то не пойдёт. Бир къара, тишлеринги да джаматайыкъ. Тишлериме джюрюрюкме как раз. Тишлеге джюрюй турады бусагъатда. Тишлериме джюрюй турады. Мен да аллайла, мени тишлерим да. Не талай керек экен. Тишле болмаса да джырларгъа кюреширге керекди. Бибертден алай бош къутулаллыкъ тюлсе, келирме де. Сау бол, джаным, сау болугъуз. Где вы видели такое, чтобы на родном карачаевском языке было написано: «Ичме тютюн дейме санга! Ичме тютюн, не кури», говорит, вот. Посмотрите, ичме тютюн дейме, джашла, къызла. Эшитмедим демегиз. Мен билеме, къызла ичмейле. Джашла анда-санда ичип къоялла, азчыкъ-азчыкъ. Ту, машалла, Учкекен элибизге. Ой, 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 Сарубек. Омакъ, хар зат омакъ. Бир къыз айтды. Биберт, ма бу джаныуаргъа къарачайча къалай айтайыкъ? Къарачайча. Сарубек. Сарубек, а, Сарубек, крокодил.